Ania la ketdin? Nay, kasla ni Siongak met ti agpukpukkaw iti saan unay nga adayo, anakko. Wen nga agpayso a. Ti awanan pay a Siongak. Orasen ti panaturog. Ngem adda ketdi nga agpukpukkaw. No sino ti lumaban, rummuar. Ala. Salbagkayo amin. Ay, sus. No siak, awan kabutengko, kunak. Mariosep, ipigpigsana ti pukkaw ni Nanang. Ay, ti awanan bain a talaga daydiay a Siongak. Kanayon lattan a kasta ti aramidna. Wen ngarud, Nanang, di la agbain. Tunggal mabartek, addatta nga agpukpukkaw. Pimmanaw. Kunam la no kabaelanna amin a tattao. Nakalaslastog ket supot man. Dayta ngarud ket, lastogna amin a lastog, ngem supot met ti awanan bain. Inton kuan, ibagak la ngarud kenkuana. Ha? Maminsan pay a talaga, Nanang. Ibagak, kunakto met. Apay ti kunana ket mabutengak? Oho! Ania la ketdin daydiay a Siongak a supot? Ania metten ni Siongak? Nalabes metten daydiay nga aramidna. Napalaluanna manen a ti nagbartek idi rabii. Isu a daydiay, nagpukkapukkaw manen. Di ngata mabain iti kasdiay nga aramidna. Adu metten a tattao ti nangbagbaga kenkuana, ngem awan latta met ti pagbaliwanna. Agbaliw aya ngamin ti kasdiay nga style ti tao, ket saan. Ay, unayen. Diak nakaturturog idi rabii, gapu iti panagpukpukkawna. Uray siak ngarud, baket. Naimbag koma met a no apagbiit laeng, ngem saan met ta nagbayag nga agpukpukkaw dita igid ti kalsada. Ania la ketdin? Bay-am, ta siakto man ti mangbagbaga kenkuana, bareng adda denggenna. Wen man, lakay, saan a bale ta agkumparekayo. Saan met siguro a gumura kenka no bagbagaam. Pagsayaatanna met. Ita ta nakariingkan, rummuarka, ta inka manen agpukkapukkaw dita kalsada. Unayen. Ay, bigbigat pay laeng, baket. Agungetka manen, ania la ketdi. Asino koma ti saan a makaunget iti kasta nga aramidmo? Salbag ketdi. Ania? Kunam la no naturedka. Saka la agintutured met no nakainumka. Agintutured manen nga ibagbagam. Naturedak met a talaga. Unay. Apo? Ania? Ur-urayek a rummuar dagiti naglalastog a kaarruba idi rabii. Ngem awanda met. Nagtakroda ketdi, a. Ni, ta sika pay laeng ti adda ganasna nga agsao iti kasta. Ket pudno met ti ibagbagak. No naturedda koma a kas kaniak idi rabii a karkaritek ida, di rimmuarda koma. Ay, diak ammo kenka, Siongak. Dayta la kinalaslastogmo no mabartekka ti nagadu. Dika la agbain kadagiti tattao. Ania? Sika met, pare. Apay, asino la unay ti karkaritem idi naminsan a rabii? Ha? Pukkawka met a pukkaw. Rabii pay a pannaturog met. Asino pay koma ngay no saan a dagiti kaarruba a naglalastog, pare? Salbagda ketdi amin a, o. Ania? Ngem awan met ti rummuar, uray maysa. Takroda met gayam. Ha? Sika talaga, pare. Saanka koma met a kasta, a. Inton kuan, tinutupandaka. Awanmon, a. Tutupan nga ibagbagam met, pare Anton, o. Awan ti natured a manglaban kaniak. Aha, lastogda la nga ti agadaw. Ngem mabutengda met ti bagik a maskuladaw. Muscle, pay lang pinaruar ngem dakkelain. Muscle ko naman, o. Ania? Kayatmo a sawen, pare? Dayta kinamaskulado ti bagim ti ikarkarit ken ipampannakkelmo? Ay, ket, siempre, adi, ania. Isu a dagiti lastog a kaarruba, pare. Lastogda laeng ti adaw. Ngem kinapudnona, mabutengda kaniak. Baklada amin, a. Ay, ania la ketdi. Kunkunada! Nasayaat ta nagranata, sika, Siongak. Ha? Siongak a mammartek. Ni nanam met. Pudno met. Ngem day, pangngaasim man ta saanmon nga ul-uliten ti inaramidmo idi naminsan a rabii. Ha? Adu ti kaarruba nga apektado gapu iti panagpukpukkawmo. Imbes nga oras ti innana ngem sika met. Addaka dita igid ti kalsada nga agpukpukkaw. Kayatko ngarud, nana. Apay ngamin aya? Ania? Karkaritek a talaga dagiti lastog a kaarruba, nana. Lastog a kaarruba, kunkunam. Ket sikansa laeng met ti lastog ditoy ayantayo. Ni nana met. Saanak nga agkarit no saanda a naglalastog. Ania la? Unay met datoy nga nanan aya. Apay, sungak, talaga nga awanen ti nabatbati a bainmo? Ania kadi manen dayta a klase ti saludsod aya, baket? Bigbiga man unay. Di pay nakapkapi ti tao ken nakamulumog, addaka man a summanaaw. Ania? Bain nga ibagbagam ket awan met ti dakes nga ar-aramidek. Agasem man, idi naminsan nga aldaw, ni Parem Anton ti immay ditoy balay. Binagbagaannaka. Sa idi kalman manen, ni Auntie Mona manen ti nakisarita kenka. Kania koma ngay? Man-ano ngay, baket? Ay na, talaga nga awan ti nabatbati a bainmo, salbagka. Nagaduka nga. Bagbaga ngay, bagbaga. Unay ma, ibagam kadakuada ta dagiti lastog a kaarruba ti mapanda bagbagaan. Saanka a siak? Ay, diak ammo kenka. No parikuda ti panagpukpukkawko tunggal mabartekak, ay, isuda ti umakar iti pagtaengan. Unay ma, nagsimpel astat, unay. Mapanda latta idiay bakir a nuisaw, no ulimek idiay. Mayat diay naulimek. Salbag! Kinapudnona, kumare, siakon a talaga nga asawana ti mababain kadagiti amin a kaarrubatayo. Ay, ket uray asino met a, ket agbain iti kasta nga aramid ti asawa. Ania la ketdin? Kanayon ko met a bagbagaan, ngem awan latta. Lastogna latta ti nagadu. Ay, unayen ti asawam, kumare. Konsumision a talaga. Nakunamon a, kumare. Agasem man, binagbagaan pay ni lakaymo, ni Auntie Mona, ken siak nga asawana, ngem awan latta. Diak ammo no adda pay ngata namnamana nga agbalbaliw. Adda latta namnama, kumare. Basta bagbagaam latta. Saanka a mapukpukawan iti namnama. Addanto latta. Ay, makauma metten, kumare. Naumaakon iti kasdiay nga aramidna. Makainum la bassit. Addaton nga agpukpukkaw. A kunam la no kabaelanna amin ti tattao ditoy lugartayo. Adu ngaruden ti mangmangeg nga agrekreklamo kontra kenkuana, mare. Nangruna dagiti mabambannog nga aggapu iti trabaho a makainana met koma. Awanen, kumare. Isunsa a talaga ti kababalin ken katataona. Nasabatko idi naminsan nga aldaw daydiay a siungak. Binagbagaak ngem awan latta. Baribar ti panagsungsungbatna ti awanan bain a lalaki. Talaga nga awan ti denggenna a sao. No asino man ti natureg dita lumabang kaniak, rumuarkayo, ta agrambultayo. Ania? Ay, Apo. Speaking ken ni siungak, adda manen dita nga agpukpukkaw, nanang. Alas 11 ti rabii ni. Ania la ketdin aya daydiay a lalaki? Kasla dram ti pagi-, nay, may katoy. Inton kuan, tutupanda ta pagnakmanna la garud. Rumuar dagiti nalastog. Urayenkayo ditoy kalsada. Uray adukayo. Oh, maysak laeng. Nanang. Kayo, idi, ah. Gapu ta maskulado a bagi, kabutengyo. Ala. Isu a gulimekkayo lattan. Salbagkayo amin, no, uray magkalatangki pagbagiyo. Ania't kunana, nanang? Kabutengkayo. Kabutengtayo kano ti maskulado a bagina? Oho. Isu met ti ipukpukkawna. Pay man, ta siak man ti mapan idiay balayda inton pigat. Ha? Wen, ina, mapanak a talaga. Ta kitaek man ti laban ti ibagbagana a maskulado. Oho! Diak la patien! Ne, mapanak pay la koma idiay balayyo. Ngem addaka met gayam ditoy, sika, siungak. Ket, ha? Nabartekka pay laeng? Ha? Apay, adda kadi napader nga ibagam kaniak, sika, bakla? Ania? Adda ngarud igatangko iti arak. Apay, ania parikutmo aya, hoy? Apay sika, naglastogka? Kasta unay a lastogmo ket supotka met. Ania? Lastogmo amin a lastog, ngem saanka met a nakugit. Gapu ta mabutengka. Ha? Kunam sa no diak ammo. Oho, salbagka ketdi. Hoy, mabalin kadi nga agtalnaka? Kitaem met ti aglawlaw, ah. Addata ditoy tersena ngem kasta ketdi ti ibagbagam, nagadu tao ni, oh. Apay, mabalinka a maammoanda a supotka? Shh! Ita ulitin na, italnam, ah. Ay! Ibagbagak kadakayo, kaarruba! Unay mo. Naglastog ni Siungak ngem supot man! Hoy! Unay yan! Ay na, ti ibagbagam a maskulado a bagim? Nga ibagbagam pay a kabuteng ti tattao? Isu nga awan ti mayat a lumaban kenka, Siungak. Maskulado nga ibagbagam? Ket saanka met a nakugit. Ania la ketdin kunak manen, supot! Ti awanan bain a gari. Agyaman ta bakla. Ta no saan, amangan no pinasubsobak ti awanan bain. Oh, apay a nagawidka a kasta? Ania aya manen ti basol daydiay a bakla kenka ta pagpupungtotam manen? Ay, inton kuan, iyaramidak iti appan. Ta ipakatko idiay kalsada. Tapno maala iti appan ket kitaek man ti laingna. Ania? Nagadu met nga imbagamon. Salsaludsodek no apay ngem saanmo met nga ibaga. Ikkak man iti pagnakmanna daydiay a bakla. Saan nga agpampanunot. Nagsakit ti nakemko kenkuana. Oh. Ha? No kasapulan nga pakatak iti appan, tapno maagasan ti sakit ti nakemko, aramidek kunakto met. Ania la ketdin. Nagadu nga imbagam kunak manen. Ngem ala, aramidem man no agpaysoka. Salbagka ketdi nga asawa. Ikaw wen, ah! Ay, diak man ammo, kumare, no ania la unay ti pagpungpungtotanna ken ni bakla. Makakatawaak man, kumare. Ni, ta apay, kumare? Ammom kadi no aniat makagapu? Ket no mapan koma ni bakla idiay balayyo idi kalman, mapanna koma kano bagaan ni lakaymo gapu iti panagpukpukkawna manen idi naminsan a rabii. Ngem nakitana met idiay tersena ni Baket Magda, isu a binagbagaanna idiayen. Ania? Imbagana kano a naglastog ni Siungak. Karitenna amin dagiti karitenna, ngem supot met, saan a nakugit. Ania? Imbagana dayta? Wen, kumare, naibagana iti kaaduan ti tattao. Isu a kasta unay a pungtot ni lakaymo kenkuana. Ay, kamaudiananna, naibaga met laeng ni bakla. Bareng man isu ketdi ti pagbalbaliwanna. Ania la ketdin. Kunak la ketdi a no makaungetka met ken ni bakla. Ay, saan, kumare. Ania a gapu a makaungetak ket pudno met a supot. An-anusak laeng ti awanan bain. Salbag! Ah, ammokon no apay a kasta unay a guram ken ni bakla, sika, Siungak. Napanka manen nakitsismisay, maysaka man. Ala man, ita nga adda agkasar ditoy barangaytayo, adu arak idiay. Inka manen uminum. Agbartekka iti kasta unay. Kalpasanna, mapanka manen agpukkapukkaw idiay kalsada. Ay, diak kayaten ti uminum. Iti kaano man, pulos, diakon ramanan ti arak, kunakto met. Oho! Kunam laeng dayta gapu ta naammoanen dagiti tattao ti nabayag a sekretom. Ania? Ngem pudno met ti imbaga ni bakla kenka, saan aya? Ibagam a kabutengdaka dagiti tattao gapu ta nagdakkel ti bagim, maskulado, ngem kinapudnona, supotka met. Ay, agsardengka man, unay met a supot met ti ibagbagam, oh. Ne, kitaem ket makaungetka pay. No awan ti nasayaat nga ibagam, agulimekka lattan. No saan, inka aglaba. Adu ti mureng, saanka a dayta, lumanabigka dita, supot-supot nga unay met daytoy. Naus-usarmo met. Ti kunam ketdi, matmataykan iti bain gapu iti pannakabukingmo, salbagka. Naglastogka, Ngem mabutengka met ngarud nga agpakugit. Isu a supotka. Ay, sika laeng ti lastog a supot. An-anusanka laeng kunak manen, ne. An-anusan ngem kayat mo usarem met. Unay met. Nay, kasla makapaikawa ita, a. Ha? Apay a makapaikawa, nana? Ita man pay nga awan ni sungak a naiwara ditoy gapu iti bartekna. Ay na, namimpinsanen a nagbalbaliw, nana. Ha? Agyamanak ketdi a ken ni bakla. Gapu kenkuana ket saanen nga agbarbartek ni lakayko. Ken kangrunaanna, saanen nga agpukkapukkaw dita kalsada no kasdi a sumro ti bagtitna. Ania? Ay, kasta kadi. Uray ania't aramidek a pamagbaga kenkuana, pulos nga awan ipangagna. Ta gayam, ni laeng bakla ti makapagbaliw kenkuana. Ania't kayatmo a sawen? Nangrugi ti imbaga ni bakla a naglastog ngem supot met. Ay na! Kasta unay a babainnan a rummuar. Isu nga adda latan idiay balaymi, nana. Ay, unayen. Isu la gayam dayta ti makapagbaliw kenkuana. Wen, nana, ti kinasupotna met gayam ti mangikkat iti kinaerrengna. Ania la ketdin? Ammom, sungak, adun ti tattao a masmasdaaw ken maikawada a tunggal adda pasken ket awankan nga agkaiwara. Ania? Imbagak adi nga isu a saankan a rumrummuar a mapan uminum ken agpukkaw ken agkarit dita kalsada gapu iti naibaga ni bakla kenka. Ukis ti sabam met, Dipet. Ket pudno met, saan aya? Aniaka met ti amin? Awan pay met ti panangisakitmo kaniak nga asawam. Ni, ania nga awan nga ibagbagam? Ket namin-ano metten a binagbagaanka, ngem pulos nga awan ti dinengngegmo. Salbagka. Isu a pagyamanak unay ni bakla. Gapu iti naibagana kenka a nagkaro ti lastogmo ngem supotka met, nagbalbaliwkan. Sangkadagulitmo data supot, ket us-usarem met unay. Tangiwam. Ay na, saan pay a naladaw ti amin, sungak. Mabalinmo pay ti mapan agpakugit. Iti kasta, marunaw manen ti bainmo ket agsublika manen iti kinaerrengmo. Salbag, ania la ketdin. Nakulbetay, nasakit. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Nabartekka manen, Manong Amancio. Sadino ti naggapuam? Sadino koma met? Idiay ili manen a. Inaldaw sa met nga agpailika. Naimbag man ta adda kuarta a gasgastosem. Wa, adda. Siak pay ti kunam. Ha? Imbes nga idulinmo ti kuartam tapno adda igatangmo iti masapsapulmo, saan met ta arak met ti ipangpangrunam. No sibibiag pay ti asawam, sigurado a pagsasawannaka daydiay. Kasta talaga ti biag, kabsat. Masapul nga ag-enjoytayo met. Uray sagpaminsan. Ania la ketdin a. Sobra met ngamin dayta a panagin-enjoymo. Tay kunada ngarud, lahat ng sobra masama. Saan sa met nga ammo ti anakmo ti kasta nga ar-aramidem. Wah, saan la ketdin, kabagis. Ammok ti ar-aramidek. Ha, saan a masapul a maammuan ni Edo. Wah. Awanen ti ibagam. Mabalin ti agawid? Ha? Agkapitayo pay, Auntie Cecil. Agyamanak la unay, Edo, kaanakan. Ania ngamin ti gagaram, anti? Immayak ta napateg ti ibagak kenka. Ammom kadi ti ar-aramiden ni tatangmo? Ha? Apay ni tatang, anti? Inaldaw a mabartek. Diak ammo no sadino ti pangal-alaanna iti kuarta nga igatgatangna iti arak. Ania la ketdin ni tatang? Inton kuan, ibagana manen nga adda nasakit iti bagina. Dayta ngarud, kaanakan. Mapanmo bisitaen ni tatangmo ta bagbagaam. No siak a kabsatna, dinak met ipangag. Masapul siguro a pagsasawam sa agnakem. Tatang, umayak man. Ania ti gagaram? Nadamagko nga agbarbartekkayo kano, isu nga immayak. Asino met ti nakadamagam iti dayta? Ni Auntie Cecil a. Oh, ania la ketdin ni Cecil? Indaronna pay laeng kenka, ket namnaminsan laeng met daydiay. Ta pagbalinenyo pay laeng nga ulbod ni Auntie. Pangngaasiyo a, Tatang. No awan ti dadduma nga aramidenyo, maturogkay ketdi. Saan a ti la pappapananyo. Saan a gapu ta awan ni Nanang a mangbagbaga kadakayo, ket agsublikayo manen iti sigud a bisioyo. Ania la ketdi? Addaka met gayamen, lakay. Kasangsangpetko laeng, baket. Ket kumusta met ni Tatang idiay? Nagsukir ngarud, baket. Nakitak ti adu a bote ti arak idiay balay. Sabali pay manen ti arak idiay inuman. Ay, ngem nangalaanna ngay iti kuarta a gasgastosenna? Ay, dayta ti diak ammo, baket. Dina met ngarud ibaga. Unayen ni Tatang. Dina panunoten ti salun-at ken masakbayanna. Diak ammo no ania ti adda iti kapanunotan ni Tatang. Diak ammo no ania ti adda iti panunot ni Tatang. Saan a mabagbagaan, baket. Cecil, adingko. Cecil, umayak man. Oh. Manong Amancio, naan-anoka? Ken ania ta nakasako a binagkatmo? Ay, mabalin ti makipakan. Na, apay, awanen ti bagasmo? Naibus ngaruden. Adda ti innapoy, isuna laeng nateng ti sida. Awan dadduma. Ay, aniaka la ketdin, Manong. Sika la ngaruden ti makipangan, agpilika pay laeng iti sidaem. Mala, mangidasarka man ngarud iti kanek. Mabisinak la unay nga. Sadino ti papanam aya? Badom sa met ta nakasako a binagkatmo. Mapanak iti ayan ti anakko, kabagis. Pinapanawnak ngaminen ti nangilakuak iti daga ken balaymi. Aniat kunam? Inlakom ti daga ken balay a pagnanaedam? Wen, kabagis. Ay, naglokokan. Isu met la gayam nga adu ti kuartam. Naibus ngaruden ti bayadna, kabagis. Ay, talaga a dika agpampanunot, Manong. Asino ti nangibaga kenka nga ilakom ti nakaisaadan ti kalapawmo? Apo, unayen ti kasta. Ne, ania dayta insakoyo, Tatang? Dagiti kawesko, anakko. Sadino ti papananyo aya? Ay, kua. Ay, mabalin kadi ti makipagnaed ditoy balayyo, anakko? Apay ti kalapawyo ngay? Awanen. Sabalin ti makingkukua iti kalapaw, agraman daga a nakaisaadanna. Ania? Ay, dikay maawatan, Tatang. Inlakokon, anakko. Ha? Ania la ketdin, Tatang? Apay nga inlakoyo ti kakaisuna a dagayo ngay? Diyo pay met impakpakaammo kadakami. Ayan ti naglakuanyo ngay? Awanen a. Ditay sublian ti napalabas, anakko. Saan met laengen a maisubli. Wen a, ngem saan met a nasayaat ti kasta nga inaramidyo. Ayan ngay ti bayadna? Naibus ngaruden. No kasta, bisio ti nangigastosanyo iti naglakuanyo. Nailaw-anak laeng, anakko. Ania ngay? Ay, mabalinko ti agnaed ditoy balayyo? Ay, kasaritak umuna ti asawak, Tatang. Saan a mabalin a siak laeng ti agdesision. ditoy balay? Ken ania diay nakasako a binagkatna? Badona dagidiay baket. Ania? Inlakona met ngaminen ti balay ken dagana. Kaano pay? Idi napalabas a tawen pay siguro a. Isu a kayatna ti agnaed ditoy balay, ta awanen kuartana. Ay, naglukon ni Tatang. Ket, ania ngay, baket? Okay laeng kadi kenka nga agnaed ni Tatang ditoy balay? Ay, ket wenen a. Awan met sabali a papananna. Ta agmaymaysaka met nga anakda iti daydi nanang. Ni, ania ti ar-aramidenyo ditoy kusina, Tatang? Ha? Daytoy mang-angotko. Ha? Ay, tay inlutok a pangaldawantayo, Tatang. Sinigang a baboy? Husto a kadi? Wen, no mabisinkayo, mangalakayo laeng iti platoyo ta mangankayo. Wen man ngarud, ay, mabisinak la unay. Adda innapoy iti lamisaan. Ay, agyamanak la unay. Sige, panawankayo pay. Saan pay ngamin a nalpas ti ar-aramidek idiay ruar. Dakayo metten ti makaammo a mangan. Itlog man, Mare Carla. An-anuam ti itlog, Mare? Isu laengen a ti sidaenmi kadagiti ubbing, Mare. Ket ti karne a ginatangmo ngay itay? Ay, awanen, Mare. Kinontratada metten. Kinontrata? Diak maawatan ti kayatmo a sawen, Mare. Inibus ti rawet a katugangak, Mare. Ania? Nabaelanna nga inibus ti 1 kilo a karne ti baboy? Wen, Mare. Awan metten ti karne a makitak. Sabaw laengen ti nagbati iti kasirola. Ay, unayen. Rawet met gayam ti katugangam, Mare. Wen ngarud, Mare. Saanak met nga imut iti panagkunak, ngem nalabes metten ti kasdiay nga inaramidna. Sige, Mare, mangtedka man ketdi iti itlog dita. Isu pay laeng a ti anusanmi a sidaen. Ania ngay ngarud? Ania la ketdin? Kumusta metten ti biagmo ditoy, Manong Amancio? Ay, mayat latta, kabagis. Lumuklukmegka payen. Wen a. Kasta talaga no naimas a kanayon ti sida. Naimas met piman ti luto ti manugangko. Ay, ket nasayaat ngarud a no kasta. Ay, wen gayam, adda ti inyegko a nateng ken prutas. Kuarta ngay? Awan itedmo? Naa, an-anuem ti kuarta, ket saanka met nga aggasgastos ditoy. Usto ngaminen ti bisio, kabagis. Dayta a bisio ti nakaisagmakam, isu nga agnakemka koma metten. Ken no adda mabalinmo a pagtrabahuan dita, agtrabahoka tapno matulongam ti pamilia ti putotmo. Mangantayon, Risa, baket. Ayabam dagiti ubbing dita. Wen, lakay, mabiit laeng. Ay, sus. Ania la ketdin? Awan metten ti adobo a sidami koma. Tatang! Tatang! Apay kadi? Umaykayo man pay ditoy. Oh, ania daydiay? Ania ti ibagam, Edo? Ayan ngay ti adobo a sidatayo? Ne, kunak la ketdi no nangankayon. Apay, isindayo amin. Ti ammok a ket nangankayon. Ania la ketdin ni Tatang? Tunggal dakayo ti umun-una a mangan, maibusan metten ti kabbalayyo. Sorry, ay. Diak met ngamin ammo a saankayo pay a nangan. Mabisinak unay ngamin. Isu a basta nanganak latta idi adda nakitak a sida. Unayen ni Tatang. Agasem ngay daydiay. Nabaelanna nga inibus ti adobo, baket. Ket no idi pay a kasta ti aramid ni Tatang, lakay, talaga a rawet. Saan laeng a namnaminsan nga inaramidna ti kasta. Ay, diak ammo. Diak mabilang no namin-ano nga inaramidna ti kasta. No dadduma, uray ilemmengko, mabirukanna latta met. Saanak nga imot, ngem sobra met ngaminen ti kasdiay. Dina ammo nga ibatian ti kabbalayna. Dayta ti diak kayat ken Tatang, kayat. Kasaritam a, ipalawagmo a nasayaat kenkuana. No dadduma, mabainak met ngaminen a mangibaga kenkuana, ta amangan no panunotenna nga im-imutak. Kitaenyo manen ta sidatayo, Tatang. Amangan kunak no kontrataenyo manen. Saankami pay a nangan. Apay a kasta meten ti ibagbagam, sika Edo? Kasla saandak met nga ama no kasta laeng. Wenno, nasakit ti nakemmo, ta libre ti panagnaed ken makanko ditoy balayyo. Saan a kasta, Tatang. Ti kayatko laeng ket ibatiannakami met iti sidaenmi a. Kanayon met ngamin nga umun-unakayo a mangan, ken ibusenyo met ti masida. Saanakon a mangan. Kukuayo ta illutoyo. Ania? Nakaim-imotkayo la unay. Nay, sadino ti papananyo, Tatang? Insakoyo metten dagiti gamityo. Pumanawakon iti daytoy a lugar. Ania la ketdin aya ni Tatang? Saanak a mangrabrabak. Talaga a pumanawakon. Saanko nga ipilit ti bagik ditoy. Sadino ngarud ti papananyo ngay? Makaammo ditan. Ay, dikay agar-aramid man, Tatang. Awan ti imbagami a pumanawkayo. Awan a, ngem nasakit met ti kasdiay a panagsasaom kaniak. Pinalagipankayo laeng tapno inton sumaruno, ket ammoyo ti ar-aramidenyo, Tatang. Wow! Uray ania pay ti ibagbagam dita. Pumanawak latta. Period! Ania? Limmabas ti katugangam itay, Mare. Adda met imutna a nakasako. Sadino ngay ti papananna? Pimmanaw ta gimmura, Mare. Ania koma ti makagapu a gimmura? Kinasarita laeng ni lakayko maipapan iti sidami. Isu metten ti gimmuraanna. Ania ngay ti kuna ni lakaymo? Diyo ket ay-aywen ti lakay. Saan pay laeng tapno maamirisna ti biddutna, Mare. No baybay-anmi ngamin, amangan no dina baliwan ti kasdiay nga aramidna. Kasano met ngamin? Idi adda kuartana, ti la napnapananna. Inlakona ti daga ken kalapawna. Saan nga ammo ni Edo dayta. Sa ita, isu pay laeng ti kasta. Sabagay met ketdi a. Narigat met laeng ti agul-ulimek no dadduma. Agnaedak pay man itoy balayyo, kabagis. Apay nga addaka manen? Kunak man no mayat ti biagmo idiay a kunam. Kitaem, limmukmegka payen. Makapaupayda met ngamin no dadduma. Ania ti nakaupayam aya? Nakaim-imotda met. Ania? Dayta ti pudno. Uray ni Edo nga anakko, naakaran metten iti kinaimot. Ne, awan metten ti prito a bangus nga inkabilko ditoy lamisaan itay. Wenno, ay, kabagis! Umayka man pay! Apay kadi aya? Awanen ti adu a saludsod! Basta umayka! Oh, disturboka la unay met iti pannaturog, kabagis. Apay kadi aya? Asino ti nangibaga kenka nga ibusem ti prito a bangus? Lima a piraso daydiay. Saggaysatayo koma. Ay, kua. Sindakon a. Sayang kami no mabanglas. Naa. Dinakam pinanunot met? Ania ngayen ti sidaenmi ita? Ti ammok ngamin ket nalpaskayon a nangan. Ania la ketdin ti kasta, Manong? Rawetka met gayam. Amangan met no dayta kinarawetmo ti makagapu no apay a kunam nga im-imutandaka ti manugang ken anakmo. Wa? Awan nagdumaanyo iti daydiay a Risa? Eh! Ay, saan met ngamin a mabalin nga ibusem. Nagalas ti kasta. No sika ti umuna a mangan, ibatiam met a ti kabalaymo. Ken no adda ti mabalin a maitulongmo kadakuada, aramidem tapno maragsakanda met kenka. Nasayaat met ti nagawidkayon, Tatang. Sadino ti naggapuanyo? Iti ayan ni Antim Cecil. Ket ania ngay ti planoyo ita? Agsubliakon ditoy balayyo. Saan a nasakit ti nakemyo kadakami nga agassawa, Tatang? Saanen. Ania koma ti pagsakitan ti nakemko, ket biddutko met daydiay. Siguradokayo, a, Tatang? Wen a. Agpelleskayo ngaruden, Tatang. Ta mangankayo. Nalpaskamin a nangan itay. Ala, mangankayo. Unayen, no kaano met nga adu ti malabaan, nadadael pay laeng met ti washing machine. Ay. Aw, adda kadi parikut, Risa? Nadadael sa metten ti washing machine, Tatang. Di met agtayyeken. Ay, kitaak man. Amangan no matarimaanko pay. Ha? Ammoyo ti mangtarimaan, Tatang? Ipadasko, a. Siak met laeng ti mangtartarimaan kadagiti appliances, bay. Idi sibibiag pay daydi nanangyo. Adda ti tools ni Edo idiay salas, Tatang. Amangan no kasapulanyo. Wen, iruarmo, nako. Good job kayo ita, Tatang. Ha? Tinarimaanyo kano met ti washing machine, kuna ni baketko. Wen, pinagpraktisak itay. Dakayo kano pay ti nagluto iti pangrabiantayo. Ay, wen a. Tapno adda met ti serbik iti daytoy a balay. Mabisinkayo kadi? Mangidasarakon iti kanentayo. Nakaidasaren ti manugangyo, Tatang. Ay, ket aggigiddantayo ngarud a mangan, a. Amangan no mailaw-an man data, maibusko ti sida. Ania la ketdin. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Manganen, baket. Ala, umunakayon a mangan, lakay. Ayabam ti anakta. Ha? Apay, saanka kadi pay a mangan? Saanak pay a mabisin. Mangankayo lattan. Ania? Ageditak man pay iti video nga i-postko. Adu ti videok idi naminsan nga aldaw a nag-record kami iti Ania La Ketdin ken Gasat iti Biag. Ageditkanto kadi kalpasan ti pannangantayo. Naglutoak pay met iti paboritoyo a sidaen iti anakta. Kasta kadi? Ala ngarud, ayabamon ti anakta. Mangantayo ngaruden. Ala, umunakan idiay kusina, baket. Naisaganakon di makan. Daydiay met a kumarek a bakla. Kanayon nga ag-send iti stars tunggal adda i-postko a video iti panagdramami. Ket maayatan met a mangbuybuya kadagiti contentmo, a, baket. Isu a kanayon nga ag-send iti stars. Ay, Adu dagiti maay-ayatan a mangbuybuya iti content-ko, ngem adda latta met ti mabuisbuisit. Ania? Asino koma ti mabuisit? Ket amin met a makitkitak nga agkumkoment iti postmo, ket nagmamayat met ti comment-da. Uhu, adda dita kaarruba ti mabuisbuisit kaniak gapu iti content-ko, lakay. Ania? Diak man ammo. Awan met ti dakes nga ar-aramidek kenkuana, ngem mabuisbuisit tunggal agpostak. Asino aya dayta? Ni Guria a. Agasem man, ta mapanna pay ibagbaga kadagiti kaarruba a feeling blogger-ak kano. An-anuek ngata aya? Agpopostak laeng met iti content-ko. Dika latta baybay-an. Bay-am latta kadi a sumanao. Maumanto latta. Sabagay met ketdi a. Awan ti mapasamak no pampansinam ken ik-ikkam iti oras dagiti tattao ken banag nga awan met kaes-eskanna, baket. Ania la ketdin. Ay na, nasayaat ta nagranata, kumare. Oh, kumusta ngay, Madam Vlogger? Sika ketdi met. Vlogger nga ibagbagam met. Ngem in fairness, makaparay-aw man dagiti content mo. Makakatawaak latta no kasdiay a malidlidayak. Ania? Ket wen, tunggal malagipko ti amin a nagkadkaduaanmi iti kayan-ayatko a sumakabilang bahay, ay na, agluluaak met, kumare. Ngem no mabuyak dagiti content mo, makakatawaak man. Nasayaat no kasta, kumare. Isu nga itultuloymo ti agaramid iti content mo, ha? Wen, kumare, isuka pay ti sagbibinting a maur-urnong. Ha? Naimbag la nga adda igatang iti kape. Oh, ket wen met, a. Rumbeng laeng a proud ka kadagiti ar-aramidem, kadagiti isursuratmo ken iti voicing mo. Ket wen, mare, uray saanak a nalaing nga agdrama, ay ket i-post ko latta met, a. For content purposes a kuna ti dadduma. Ania la ketdin. Oo, nayan. Makauma a kitkitaen. Bigbigat pay laeng nga agdaydayamudom ka sika, Guria. Kasano met ngamin, nana? Kada scroll ko iti Facebook, dagiti awan serserbina a content ni Marta ti lumablabas. Ania? Ay, makauma a buybuyaen. Sika a ketdi met, Guria. No siak a mangbuybuya kadagiti content ni Marta ket marayray-awak met ket. Ken siempre, proud met a ni Marta a mangipost kadagiti sursuratenna, ta nagbannoganna met. Ania ngay koma ti makaparay-aw iti content-na? Nagboring a content. Awan la ket drama, awan la ket drama. No saan nga ania la ketdin gasat iti biag, makauma kunakto met. Ay, unay kan, Guria. No kunam a maumaka ken maboringka a buyaen dagiti content-na, apay maminano laeng aya ti mangi-block? Sika talaga. Ay, i-block-konto a talaga, nana. Maum-umaakon a talaga a mangbuybuya iti content-na. Pasig met a nonsense. Ania? Ay, apaw, ti kunam ketdi, umapalka laeng kenkuana. Ania nga umapal met nga ibagbagayo, nana? Iti kinaadu ti vloggers a mabalinko nga apalan, ni Marta pay laeng met nga agbibbisin nga agbalin a vlogger. Kunam la no nagmamayat ti content-na ket saan met. Ania la ketdin. Sika talaga, Guria. Awan met ti dakes ti panagkonkontent ni Marta. Ngem no apay nga adu ti maibagbagam kontra kenkuana? Nagalas ngarud dagiti ikonkontentna. Nonsense man no para kaniak. Oho! Iti kinaadu ti mangap-appreciate iti content-na, sika laeng ti mangbabas kenkuana tapno ammom. Ania? Ti kunam ketdi, umapalka laeng kenkuana. Isu nga instead of bashing, agcontent ka ketdi. Tapno adda met ti pakakumikomam. Saan ket a dayta la mangdaddadael iti padam a tao ti ar-aramidem. Hoy! For your information, saanak nga agbibbisin iti dolyares, ania, a kas kenkuana. What? Adu ti mabalin nga pagtaudan ti kuartak. Isu a saanak nga agbibbisin nga agbalin a content creator kuno. A saan met ngarud a sikat, salbag. Ibagam ti ibagam. Basta siak, suportadoak ken ni Marta. Marayrayaawak kadagiti drama a content-na. Awan bibiangko no aniaman dagiti maibagbagam. Ay na! Nakaragragsakak a talaga, lakay. Ha? Apay? Kitaem daytoy, oh. Maalak met laengen ti damo a sueldok iti Facebook. Apo, ah. Ket mano ngay ti naurnongmo a dollars, baket? Manipud nangrugiak a nagaramid iti content-ko agingga ita, adda metten $306 a naurnongko. Nagsayaaten ngay. Naisenden iti PayPal account-ko, lakay. Isu nga i-transfer-ko metten iti Metrobank account-ko. Ay na, nakaragragsakak man. Nagbunga met laengen dagiti bannogko. Ala, baket? I-transfer-mo ngaruden. Mapanmonto metten i-withdraw. Mangtedka met iti balato, ah. Ay, ket wen a, lakay. Dayta la gayam. Oh, sika met gayam, Gloria. Nagsapaka met nga immay ditoy balay. Wen, kumare. Immayak ta adda la koma kayatko a saludsoden kenka. Ania dayta? Apay, pudno kadi ti nakitak nga impost ni Marta iti Facebook? Impost? Ania aya ti impostna? Impostna met nga agsueldo kanon iti Facebook. Ket pudno man. Apay, umapalka, kumare? Ay, ket no umapalka, rugiam met ti agaramid iti content-mo. Ha? Imbes a mapanka makitsistsismis dita karuba, agaramidka laengen iti content-mo. Iti kasta, umadu ti views ken followers-mo. Tapno adda met masueldom a dollars iti binulan. Awan maawan kenka no padasem, kumare. Mayat ketdi nga ag-vlog-ka, a. Ta mas ad-adu ti oras nga awan ar-aramidem. Ania la ketdin? Ania kunam, Gloria? Ag-vlog-ka metten? Wen man. Apay, ti panagkunam ket diak ammo. Oho! Ania? No kabaelan ti dadduma, ay ket kabaelak met, a. Ania la ketdin? Ti la makablablag-mo, idiay. No ti panagkuna ni Marta, ket isu laeng ti adda kabaelanna nga ag-aramid iti content-na. Uhu, kabaelak met, a. Ala ket aramidem, ano aramidem? Saan nga ibagbaga laeng, Gloria? Nagkaduka nga? Aramidek a talaga, a. Adda met cellphone-ko. No adda talent ni Marta, ay ket adda met talent-ko, adi. Apay, just-just. Ha? Mala, mangaldawtan, lakay. Napicturak metten ti makan. Kalpasan ti pananganta, ag-editak man met iti videok itay. Isu pay nga i-post-ko inton madamdama. Danmar's Lights and Sounds. Kadagiti agkasapulan iti lights and sounds, kas koma iti maangay a kallaysa, anibersaryo, panagkasangay, ken iti aniaman nga okasion, awaganyo laeng ni Mister Dante Martinez iti numero 0956-045-3280 wenno iti Facebook ken Messenger-na, Dante Martinez. Danmar's Lights and Sounds. Kitaem kadi daytoy impost ni Gloria a video-na iti Facebook? Nan, kitaek man. Hi, guys! Siak ni Gloria. Mangrugi ita ket ag-vlogak metten. Sapay la koma ta suportarandak, a. Sapay koma ta saankayo a maumdum. Ay, apaw. Unayen-ayan ni Gloria. Agraramana talaga. Gapu laeng ta nakitana ti impost ni Marta idi naminsan nga aldaw a nagsueldo iti Facebook. Naawis metten ti dang. Ay, ket mayama. Nasaysayaaten dayta nga aramidenna. Ngem ti inaldaw a mapan makitsismis iti karuba. Sabagay met ketdi, a. Isu nga ag-react-ka piman iti post-na. Tapno ad-adda a ma-encourage nga agaramid iti content-na. Ania la ketdin? Kumare, nakitak man ti impost ni Kumare Gorya iti Facebook. Ha? Ti kadi videona nga ag-vlog kano metten? Naimbag man, ta napanunotna met ti ag-vlog. Ay na, kumare. Naawis ti riknana gapu iti nakitana nga impostmo nga earnings mo iti Facebook. Ha? Kasta kadi? Wen, kumare. Gapu ta nakitana ti impostmo nga adda met ti sueldom iti Facebook, ag-vlog kano metten daydiay a Gorya. Nasayaat kadi no kasta. Isu ti imbagak kenkuana, mare. Imbes a mapan makitsistsismis iti kaarruba iti inaldaw, agaramid lattan iti contentna. Ay, wen a, awan met maawan kenkuana no padasenna. Wen man, bareng ano itultulolna latta. Saan a maupay. Ania? Ni Gorya? Ag-vlog metten, baket? Wen, lakay. Friend mo met iti Facebook, saan kadi? Wen, ngem in-unfollow idi pay. Ania? Ta apay nga in-unfollow? In-unfollow, a, ta nagalas met ngamin dagiti ipupostna iti Facebook. Pasig a pammasagid ti tattao iti aglawlawna. Ania? Ika, umay. Isu a diak nakita ti ibagbagam a video nga impostna. Kitaem, a. Ania gapu man? Saanak nga interesado. No lumabas ditoy newsfeed ko ket buyaek. Ngem no saan, ania gapu a mapanko ise-search ti naganna? Sika talaga, lakay. Buyaem no lumabas tapno isuka pay a mainayon a views na met, a. Ania la ketdin. Hi guys! Addaak ditoy CR, umis-isboak. Imminumak ngamin iti buko juice, isu nga isboak metten nga isbo. Hays! Hoy, Gorya! Nangngegko ti ibagbagam, a. Dimo kunaen a dayta video ket i-content-mo. Ne! Isbo. Isu ngarud nga in-video ta adda i-content-ko, apay ngamin? Ania't parikutmo, Anton? Ania? Ania ngay ti ammok no iti daytoy nga video ket ag-viral? Ania la ketdin? Ania? Ay na, pangngaasim, Gorya. Adu ti mabalinmo nga i-content ngem dayta. Ania ka metten? Ultimo panagisbom, i-content-mo. Awan parikut iti dayta, Anton. No agsueldoakto met iti Facebook, sika ti ad-adda a makinabang. Isu a saanka man a sumanaw. Ay na, nasaysayaat sa pay nga agsala-salaka lattan dita. Wenno agkantaka, uray silang. Ngem ti kasta nga umisboka ket i-content-mo pay. Nagalas kunakto met. Sumanao! Pumanawka man ditoy. Manakibiang nga. Hay! Agtalaw! Nay! Nagngisi ngarud a ta ker-mo, kakababa, ay! Ania met ni Gorya? Kasta metten. Hay! Diak ammo. Diak ma-describe no ania. Ha? Agbibisin nga agraraman nga agbalin a vlogger. Uyaw-uyawenna dagiti content-ko a drama. Awan kano ti kaes-eskanna. Nagboring kano dagiti content-ko. Ngem ita, nakarkaro met ngarud dagiti ipupostna a content-na. Ania metten? Ultimo panagisbo ken panagbawasna ket i-content-na metten. Binagbagaan kano ni lakayna, ngem talaga a natangken ti ulo ni Gorya. Ay, unayen. No siak ti akinasawa kenkuana, ay na, kasta unay a babainkon. Ngem no way. Diak pulos inarapap a makaasawa iti kas kenkuana. Iyus. Ay, ania la ketdin ni Gorya. Nagadu met ngamin ti mabalinna nga i-content. Agsala ken agkanta, ngem no apay a ti panagisbona metten ti mapanna i-video. Inton kuan, ultimo panagim-imasda ken ni lakayna iti rabii. Mai-content-na payen. Sus. Ay, ag-billion views la ketdin ni Gorya din oras, salbag. Saan a nasayaat a pagwadan ti kakasta a content, mare. Panunotenna koma met a ti pannakaibabain ti annakda no kasta. Hay, i-post-na ti panagisbona. Sa nakabilan iti caption a, "Good vibes only." Ania ngata ti good vibes idiay? Nonsense! Ewanko na lang. pay daydiay a guria? Kasla saan metten nga agpampanunot? Saan a kasla, nana. Talaga a napukawna ti limbong ti panunotna. Ania? Ay, idi Davao, in-vlog-na ti panagisbona. Sa ita, in-vlog-na metten ti panagdigdigosna. Wen ngarud, nana. Kunak la ketdi no saanyo a nabuya. Nabuyak a, ta friend ko met iti Facebook. Kunak ngarud, nai-vlog-nan ti panagisbo ken panagdigosna. Amangan no ti sumaruno nga i-vlog-na ket ti panagim-imasda iti rabii ken ni lakayna. Ay na, nakababain la ketdin. Naimbag koma met no isu a napintas. Idi in-vlog-na ti panagdigosna, ay na, makitkita dagiti agkakangisit a singit, kas kada kilikili a kabubok. Ay na, ania la ketdin. Isu pay a, awanen. Talaga a napukawen ti limbong ti panunotna. Ayatna laeng a makasueldo iti dollars iti Facebook. Adu met ti wagas. Saan koma met a kasdiay a ti mapanna ikon-content. Nakababain a pirmi, kunak manen. Ay, wen a, nana. Pudno dayta. Mapanna uy-uyawen ti content ni Marta. Boring kano dagiti drama nga ikon-content-na. Ngem para kaniak met a ket maymayat daydiay. Adda pay mapinut nga adal. Ngem ti content-na ngay a panagisbo ken panagdigos. Ay, ania la ketdin. Inton kuan, saan nga agbayag, ma-issue ti account-na. Gapu iti kasdiay nga aramidna. Ay, sayang no kua. Hi, guys! Addaak ita ditoy CR-mi. Agdigosak. Salamat iti panagbuybuyayo iti vlog ko, a. Hoy, guria, ania manen dayta? Talaga a mangibabainento. Ania? No saanmo pay laeng a sardengan dayta nga aramidmo, agsinata laengen, no? Mangibabainka, kunak manen. Ania aya ti parikutmo, Anton? Apo, nagadu nga ibagbagam, lumanabid nga. Dika latta nga agulimek? Buyaem kadi latta dagiti vlogs ko. Ag-react-ka ken i-share mo metten adi. Wa! Talaga a saanmo nga ammo ti mabagbagaan. Ala, no dayta ti kayatmo nga aramiden, ti pakaibabainan ti pamiliam. Nasaysayaat laengen no agsinata. Salbag ketdi. Ania? Uyawem dagiti content ni Marta a drama. Ngem maymayat pay ketdi a buyaen dagiti vlogs na. Ngem kadagita nonsense a mapanmo ipopost. Anton! Ala, ala, amin dagiti kawismo. Agawidka laengen iti ayan ti inam. Idiaykan nga ag-content agingga kaykayatmo. Di uray agpugi-pugiitkan no am. Siak ti mababain iti kasta nga aramidmo, guria. Ania la ketdin. Nakalasti. Nay. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Lakay, kitaem toy post ni Lea. Uray na la i-post ti naimas a sidada ken ni lakayna. Ania ti sidada aya? Adobo a manok. Bay-am, a. FB na met la pagiposanna. Awan pakibiangan no aniaman ti kayatna nga i-post. Aglutoak man met iti adobo a baboy ta i-post ko met. Tuladem met. Ay, ipakitak met a kabaelak ti gumatang iti karne. Ken kabaelak nga artapan dagiti post na. Aha. Apalmon sa met dayta, baket. Ay, ania koma met ti apalak kenkuana ngay? No ania ti kabaelanna, ay kabaelak met. Kabaelak pay nga artapan, a? Nanang, awatenyo daytoy. Para kadakayo. Ania ngay daytoy? Inluto ni Piling, nanang. Adobo a baboy. Imbag man ta naimas ti sidayo, ket adayo pay met ti sueldoyo nga agasawa. Immapal manen ni Piling iti post ni Lea, isu a nagluto met iti adobo a baboy. Apay, adobo met a baboy ti sida da Lea? Adobo a manok, nanang. Ngem kayat ngarud kano nga artapan ni Piling. Adda met palpalangguad ti asawam, Estong. Ket ania ngarud ngay ti maaramidak, nanang? Ket naikasarko metten, di anusakon. Saan kano met a matarimaan diay TV, ta nadadael, baket. Isu a kapilitan a gumatangta iti baro a TV ta. Ket wen a, ammok a saanmo a maanusan ti saan nga agbuya iti TV. Isu a kapilitan a gumatangta. Mapanka ngarud ag-withdraw iti igatangta a. Bawasam manen ti urnongta. Saan a bale, masukatanto, baket. Kayatko tay flat screen ti gatangenta, ta isu metten ti uso ita. Ita kadin a mapanak ag-withdraw? Wen, ken dumagaskanto metten a gumatang iti TV. Kaduaennak a, ta sika ti agpili. Sige ngarud. Ania ti siripsiripem dita, Pileng? Lakay, kitaem ti ibabbabada iti lugan. Flat screen met a TV dayta. Da met Gardo ken Lea a kaarruba dagita. Gimmatangda iti baro a TV da, lakay. Ket kayatda met ngata ti agpabaro iti TV, a? Ay, gumatangta met, lakay. Diay dakdakkel ngem iti dayta. Mabalin pay met diay TV tayo, a. Saanka met laeng a mahilig nga agbuya. Ta kaykayatmonto met laeng ti mapan makitsistsismis no kasta nga awan trabahom. Ay, saanak nga agpaabak, lakay. Basta gumatangta iti dakdakkel a TV. Isu pay a paggastusanta. Imbes nga adda urnongta, mabawasan manen no gumatangka iti TV. Diak ngarud kayat ti mar-artapan, Istong. Ania? Basta mapanak met gumatang iti dakdakkel a TV inton bigat. Nakasukatka met, Pileng. Saanmo met nga itsura ti mapan makitsismis dita istor. Apay, agpailika? Ay, wen, nanang. Papanam ngay? Mapanak man gumatang iti flat screen a TV. Apay, nadadael ti TV-yo? Apay, masapul a madadael sa gumatang. Saan a mabalin nga agpabarokami iti usarmi. Ay ket, mabalin met a no baknangka. Ngem no mangurkurangeska, anusam a no ania ti adda. Ket saankami met a mangurkuranges, nanang. Kayatmo a sawen, saan a nadadael ti TV-yo. Kayatmo laeng ti agpabaro. Wen, nanang. Ay na, urnongenyo lattan ti kuartayo. No saan met a kasapulan ti gatangenyo. Imbag ket nga adda usarenyo inton maaddaankayo iti anak. Ay na, nanang, saandak nga isuro, ta diak kayat ti mar-artapan, kunak met. Asino aya met ti mangar-artap kenka? Ni Lea a kaarruba a. Napasindayag met daydiay a babai. Gimmatang iti flat screen-na, di gumatangak met. Ay, kimmaro man ti ugalimon nga agtutulad. Ne, ania ti sirip-siripem dita tawa, baket? Kitaem, lakay. Napan met gimmatang da Piling iti flat screen a TV da, ket dakdakkel pay ngem ti ginatangta. Ne, wen nga agpayso. Agtutulad met dayta a Piling. No agpostak, agpost met. Ita ta gimmatangak iti flat screen a TV, gimmatang met. Ania pay ngata ti sumaruno a tuladenna kaniak? Umapal ngata met a, isu a tumulad. Ho, tulad-tulad met dayta a babai. Awan originality-na. Ket naragsakkan ta dakdakkel a TV ta? Ay, permi a. Ammok, nakita la ketdi ni Lea a gimmatangak met iti TV ta. Ammok nga adda iti balayda itay imbabata ti ginatangko a TV. Kunkunana siguro iti panunotna ita, ket agtutuladka, naapalka. Oho, ti adda ketdi iti panunotna a ket ad-adu ti kuartak, ta dakdakkel toy ginatangko a TV. Panagkunana siguro, isuna laeng ti adda kuartana. Ania pay ngay ti sumaruno a tuladem kenkuana? No saan koma a pasikat, di saanko koma met a tuladen. Panagriknam laeng dayta. Ngem awan ti panunotna ti agpasikat. Napigsa ti panagriknak, Istong. Ammok a paspasikatannak daydiay a babai. Awan met trabahota iti Sabado ken iti Domingo, baket. Agpasiarta man met idiay Baguio. Ta apay a nakalagipka nga agpasiar? Makapa-stress ngarud ti puro trabaho. Mapanta man met agrelax. Mayat sa nga agpayso, a. Adda am-ammok nga agpatpatransient idiay Baguio. Idiay ti pagdagusanta. Nalaklaka idiay ngem ti aghotelta. Ay na, excited akon, lakay. Ala ngarud, baket. Irubbuatmon dagiti kasapulanta. Adda manen post ni Lea, lakay. Napanda nagbakasyon idiay Baguio. Saanmo a kuna a mapanka met? Mapanta, a. Ania? Artapak dagitoy postna. Kitaem, transient laeng ti nagdagusanda. Ket ania koma ngay no transient? Mapanta met agdagus iti nginginaen a hotel idiay Baguio, a, ta i-postko met tapno maartapak. Ay na, umapalka man a kunakon. Saanak nga umapal, kunakto met. Ipakitak laeng a kabaelak nga artapan ti kabaelan ni Lea. Ay na, kastam latan, Piling. Tulad-tuladka. Dinakon kontraen. No kayatmo, saanta nga agapa, Istong. Kunakto met a tultuladennak daydiay a Piling. Ta apay, baket? Kitaem a, nag-post met a napanda idiay Baguio. Ania la ketdin? Ket immapal ngata a. O, tulad-tulad ketdi a. Ar-artapanna dagiti ipopostko. Amangan no atapmo laeng, baket. Saanmo lattan a panpansinen dagiti ipopostna. Ay, wen gayam, mabalintan sa metten ti mangiruar iti motorta, baket. Ket sika man, lakay, diak met ammo ti presio dagiti motor no umanay ti urnongta. Uray diay medio nalaka laeng a motor, baket. Saan a tay nangina. Ket wen a, lakay, diay kabaelan laeng ti bulsa. Diay saan a maigatang amin nga urnongta. Mangibatita iti pang-emergency-ta. Saantayo nga ammo no ania ti mapasamak iti masungad nga aldaw. Wen, baket, saanta nga ibusen ti urnongta. Adda latta met mabati, a. Sigurado nga apalan manen ni Piling no makitana nga adda motormo. Ay, ket bay-am a, ta gumatang met no kayatna. Sigurado a tumulad manen. Makatuladto la ngata iti pagsaksakitan ti ulona. Magmagnakayo met, nana. Naggapuanyo? Ay, dita man barangay hall. Ay, ket lumugankayon a, ta idagaskayo dita balayyo. Magmagnakayo ket nagpudot. Adda gayamen motormo? Wen, nana, kasapulan ngamin idiay trabahok tapno saanak a binigat nga ag-commute. Ay, wen met ketdi a. Nasaysayaat no adda serbismo. Ala, lumugankayo, nana. Adda met gayamen motor ni Gardo. Ania? Nagkuna? Ket no inlugannak itay, nalabsannak a naggapu idiay barangay hall. Siguradokayo a motorna? Saan a binulod? Saan. Dinamagko ngarud. Kasapulanna kano ngamin iti trabahona. Kasta gayam. Ay, ania ngay a motor? Tay nalaka laeng met ti brandna a motor daydiay. Ngem mabalin metten a daydiay basta ammona nga annadan. Ibagak man met ken ni Istong ta mangiruar met iti motorna. Agtuladka manen. Apay, adda kuartayo aya? Mabalin met a hulugan. Ay, sus, saanen no huluganto met laeng. Ay, imposible a saan met a hulugan ti innala da Lea. Ket tuladem ngarud no kas pangarigan. Ay, agurnongka ketdi. Saan a dayta aggastos ti ammom. Basta, nanang. Ammoyo met a diak kayat ti maar-artapan. Ammom met a bassit laeng ti urnongta. Kurang daydiay a maigatang iti motor. Uray hulugantan a. Dayta ket ta kumaro man ti kinamanagapalmon. Tuladem la amin a makitam iti karrubam. Kasano ket pasikatandak met? Ket pakabasolanda payen no gumatangda iti kayatda a gatangen. Ta ibagam a paspasikatandaka. Ay, talaga a paspasikatandak, lakay. Unay ket ti kasta a panagpampanunotmo. Basta, mapanta mangiruar iti motor. Tay motor a nangingina ti brandna ngem tay motorda. Diak kayat ti paartapan, kunakto met ngamin. Kitaem, lakay, adda met baron a motor da Piling. Nakitam, baket? Ket wen, nangingina pay tay motorda ngem tay motorta. Sabagay, kasta met ti aramidna. Amin a makitana kaniak, ti kayatna, artapanna. Bay-amon, baket. Sakitna siguron ti kasdiay. Saannan a mabaliwan dayta nga ugalina. Makapainsulto met no maminsan. Bay-amon, kunakto met. Saan a dayta ti pakaestresam. Saanmo latta a panpansinen ti ar-aramiden dayta a karruba. Nanang, umutangak man iti 500-yo no adda. Dayta, mailumlomkayonto la ngata iti utang gapu iti aramid ti asawam. Wen ngarud, nanang, marigatankami a mangtinnag iti motor nga inruarmi. Kasano, ket tungpalem met amin a kayat ti asawam? Mangrugi ita, saanen, nanang. Saanen kunam a ta marigrigatankayon iti gastos. Wen, nanang, ken talaga a pulos nga awanen urnongmi. Mapan metten iti motor amin a sueldomi nga agasawa. Agpanunot met ngata itan ti asawam. Makitam ti rigat ti biagta ita? Malpasto met laeng daytoy a rigatta, lakay. Ay, sapay la koma ta awan pay ti gatangen ni Lea nga appliances-da tapno dinak maartapan. Makauman dayta nga ibagbagam. Apay ngamin a masapul nga artapam ni Lea aya? Nagpalangguad ngarud. Sika ketdi ti palangguad a? Isu ti palangguad. Tultuladek laeng ken ar-artapak tapno saanna a kuna nga agrigrigatta. Nadamagmon diay damag maipapan ken ni Lea? Adda man ginatangna nga usardan? Nangina kadi? Amangan no saantan a kabaelan a gatangen. Saan a gimmatang iti usarda. No di ket nadungpar kano iti tricycle, ket adda ita idiay ospital ni Lea. Ania? Ket ania pay laeng ti ar-aramidem ngay? Ha? Ne ket ania ngay koma ti aramidek? Ay, mapanka met ti nagpadungpar a. Ket tapno maartapam, ania? Diay dakkel a lugan ti pagpadungparam. Ania? Ay, sika met, lakay. Apay met a kasta ti ibagbagam? Kayatmo kadi a maospitalak? Kasano ket tuladem amin a makitam ken ni Lea? Ita ngarud, matuladmo ti napasamak kenkuana, alaman? Ay, saan a, lakay. Awan pagpaospitalko. Awan pulosen ti iduldulinta a kuarta. Isu a manipud ita, sardengamon a tulad-tuladen ni Lea. Ta no saanka pay la a sumardeng, amangan no mapasamak met kenka ti napasamak kenkuana. Ay, wen, lakay. Salbagka. Gapu iti kinamanagtutuladmo, inaldaw lattan a puro uggot ti sidatayo. Ania la ketdin? Saanmo a tuladen no saanmo met a kabaelan. Nasaysayaat ti agbiag a simple ken awan kakompetensiana. Ania la ketdin? Papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti maysa pay a parang ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Miss Grace. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.